أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай ламазах лаьцна дуьйцуш вахьдохуш дара вай. Кхин цхьацца белхаш юкъа нисбелла, юкъарделлера вай. Вай дуьххьара дийца даьккхинарг а, вай дийцинарг юха галдоккхур ду вай. Иза фард ламаз дечарна дуьххьара дӀахӀоттар. Вай элира, хьо могуш валахь, дӀахӀотта ницкъ болуш валахь, тӀаккха дӀахӀотта веза аьлла ламазангахь. Амма хьоьгахь ницкъ бацахь, хьо могушаллица цхьа даьӀахь хиллехь, нос лазийна я букъ лазийна, хӀуъа бахьана далахь, тӀаккха охьахиъна дан мегар ду элира вай. Амма охьахуучун цхьаболчара хӀун до? ГӀант доьлий, иза гӀант тӀе гӀайба а буьллий, цу тӀе хьаж детта. Иза нийса дац шуна, иза маца эццахь ала дицделира суна. Иштта мегаш дац иза. Дан дезарг хӀун ду аьлчи, хьо охьахиъна Ӏаьттачохь сужуданна жимма охьатаӀар ву, тӀаккха юха сужуд йоьчун кхин алсам охьатаӀар ву. Амма хьалха гӀайба а биллина дичи, цуьнан ламаз нийса ца хуьлу. Тидаме эца деза вай иза. ШолгӀаниг а ламазан дӀахӀуттучу хенахь, النية للصلاة, оцу ламазана, хӀара ламаз дан воллу со, фард хила долуш долу ламаз дан воллу со аьлла, эхь деш хила дан воллуш хила долуш долу Ӏибадатана хаза ният дан деза ахьа. ХӀунда аьлча хьан нияте хьаьжжина ду Ӏамал-Ӏибадат аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хьан ният чӀогӀа хила дезаш ду, леррина хила дезаш ду и ният. Цул тӀаьхьа и ният, хьайн даг чохь и ният дина, ламаз дӀадоьхкучу хенахь муха дӀадоьхкур ду элира вай? Аллаху акбар аьлла дӀадоьхкур ду элира вай. Цул тӀаьхьа куьйгаш айбар дийцира вай. Ахьа ламаз дӀадоьхкучу хенахь иштта куьйгаш айбар. Цул тӀаьхьа хьо рукуӀе воьдучу хенахь ахь куьйгаш айбар. Хьо рукуӀе хьалавеанчу хенахь ахь куьйгаш айбар. Дуьххьара эттхьиг деш, кхоалгӀачу ракаӀатана хьалавоьдучу хенахь тӀаккха ахь куьйгаш айбар аьлла, иза вай дийцира. Цул тӀаьхьа дӀахӀуттуш, муха дӀахӀотта везар, ши куьг охьахецна дӀахӀотта везар ву, я ши куьг дан, тӀаккха муха лаца дезар ду, и цунах лаьцна дийцира вай бакъ, куьг хьарса куьг тӀе а дуьллуш, накъан тӀе куьйгаш дохкуш дӀахӀуттур ву. Иштта хӀунда хӀутту ламазанга аьлчи, иза шен элан хьалха хьаставалар куц долу дела, иштта ламазанга иштта дӀахӀоттуш, хӀунда аьлчи хьайн элан хьалха хьо дӀахӀуттуш волу дела. Цул тӀаьхьа ламазан дӀахӀоьттина, куьйгаш дехкина, цул тӀаьхьа дуьххьара хьалха доьшур дерг хӀун дара, ваджахӀт доьшур ду элира вай. Иза доӀа дешна вайгахь шорта долуш ду и доӀанаш. ТӀаккха «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим» аьлла, хьайн ламаз дӀадолор ду ахь. Вай и «аӀузу» олучу хенахь догӀуш хила долуш гӀалаш дийцира вай, цхьаболчу «Ӏаузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим» олу. «Ӏауз» дац, нийса дац иза. «АӀузу биллахӀи» ала деза цигахь. ТӀаккха Фатихьат хьадоьшур ду аьлла, тӀаьххьара иза Фатихьат доьшуш севцаш дара вай. И Фатихьат дешар, иза вай чӀогӀа ледарло еш, тӀаьхьа цхьанне бох бан ца лаьа, суна иштта Ӏамийна-кх иза, суна иштта сайн ма Ӏамадар ву-кх со бохуш, тӀаьхьа бох бан ца лаьа дукхахболчарна. Амма тӀаьхьа бох бан безаш бу, Ӏамо дезаш ду, махраж нийса ала дезаш ду, элпаш нийса ала дезаш ду, хӀунда аьлча Ӏаьрбийн маттахь ахьа цхьа элп вукху элпе хийца ма-хийцинехь, динна маьӀна, иза дешан маьӀна хийцалуш ду. ТӀаккха хьо АллахӀ Деле, я АллахӀ Делахь бохуш, хьо цхьа хӀума доьхуш ву Фатихьатангахь, ахьа цхьа элп хийца ма-хийцинехь, хьан маьӀна дерриге телха, тӀаккха оцунна царна ламаз галдолу, цундела бох бан беза, шен Фатихьат нийса деша, Ӏамо деза. Ӏамо шорта Къуръан деша хууш нах бу, Къуръан Ӏамош нах бу, Ӏамийна нах бу. ТӀе а вахана, Ӏа валахь, ваха, Дела реза хиларг. ХӀара сан Фатихьат нисдехьа аьлчхьана, алхьамдулиллахӀ, массо а агӀор аьтто бу-кх вай. Доьшуш муха доьшур ду элира вай? БисмиллахӀи. БисмаллахӀи олу элира вай. БисмаллахӀи дац. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. АлхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин. Ар-рахьманир-рахьим. Малики явмиддин. Ийяка наӀбуду ва ийяка настаӀин. ИхӀдинас-сиратӀал-мустакъим. СиратӀал-лазина анӀамта Ӏалайхим. ГӀайрил-магӀдуби Ӏалайхим валаддаллин аьлла, иштта деша дезаш ду. Валаззаллин аьлча галдер ду цуьнан маьӀна, хӀунда аьлча валаддаллин бохуш шен цхьа чулацам болуш дош ду, валаззаллин аьлча галдолу иза. Цундела тӀехь дукха хӀумаш ду вай уьш хьехийра. И ша и Фатихьат сурат, иза Далла гергахь чӀогӀа, Къуръан чохь гуттар а чӀогӀа деза сурат ду иза. И цуьнан дозаллех лаьцна вайна дийцан вайна хӀокху цхьа меттиг тоьар яц, масийтта меттиг езар яра вайна. ХӀунда аьлча цуьнан фадаилаш, цуьнан дозаллаш чӀогӀа дукха дийцина, пайхамаран хьадисашкахь, асхьабаша дукха къамелаш ду, эцу сурат ал-Фатихьатан дозалла дуьйцуш. Амма царах цхьа дерг хьахор ду вай, хӀунда вайша доьшуш дерг оццул деза сурат дуй вайна хаархьама а, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала вайн пурба лахь, эцу Фатихьатан маьӀна доккхур ду вай, цхьацца аят хьаоьцуш маьӀна доккхуш, и дагалаца хьовсур ду вай. ЛадоьгӀна дицде дац вай, хьалаоцур ду вай, хӀунда аьлча вай даллалц ламаз деша дезаш ду вай, вай даллалц Фатихьат деша дезаш ду вай, эхь хӀун дуьйцу хаа деза хьуна. Эхь хӀун дуьйцу, АллахӀ Дела хьо хӀун доьхуш ву хиъча бен, оцу ламазо хьуна пайда бийр болуш бац, бан ма-беззара. Цундела Ӏамо деза, бусалба вежарий. Оцу Фатихьатин дозаллашех цхьаъ ду хьуна, Абу СаӀид ал-Худри бохуш хилла волчу цхьана сахьабичо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, шаьш дара боху Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана доьлхуш дара шаьш боху. فجاءت جارية, цхьа йоӀ тӀееара шайна, цхьа зуда тӀееара шайна, فقالت, цо элира: إن سيد الحي سليم، أي لديغ. Иштта шайн тайпан, шайн къоман юкъера эла, цуьнан цхьана хӀумано дӀовш тоьхна, иштта дӀовш тоьхна вежна ву иза, могуш воцуш хилла ву иза. Шуна юкъахь, فهل منكم راق؟ Шуна юкъахь дарба лелош цхьа а вуй те аьлла, хӀокхарна тӀебаьхкира уьш. Делан Элча хӀокхаьрца вац, асхьабашна тӀебаьхкира уьш. ТӀаккха шайна юкъе цхьана къонахчо хьала а гӀеттина, и цаьрца цхьаьна дӀавахара боху, ша дийр ду-кх цуьнан дарба аьлла дӀавахара, хӀокхо боху тӀаккха, Абу СаӀидс боху, и цхьа а дарба лелош ву аьлла, шайна кхин цуьнгара гина ма дацара, шайна юкъе хьала а гӀеттина, цаьрца цхьаьна дӀавахара иза. Цо ваха а вахана, цо дарба а лелийра, и церан, и цу хьаькам церан, и тайпана хьалхаве хьалхара стаг а, тхьамда а тавелла дӀахӀоьттира. ТӀаккха эцу элано 30 уьстагӀ белира цунна. Шайна шортта дуззалца, тӀаккха шура а малийра шаьш, дуза дира боху цо. Юха цул тӀаьхьа юхавеара цунна дарба лелийначул тӀаьхьа. Шаьш элира боху: أكنت تحسن الرقية؟ Вай, хьо иштта дарбанаш лело хаьаш вара хьо, тхуна ма ца хаарий боху аьлча. Вукхо элира боху: валлахӀи, кхин дарбанаш хууш ма вацара ша, ما رقيت إلا بأم الكتاب. И Фатихьат дешар доцу кхин цхьа а дарба лелийна ма дац ша царна. И Суратул-Фатихьат доьшуш ша, цуьнан иштта дарба дира ша, дӀовш тоьхна охьавоьжуш хилла волчу стага, оцу Фатихьато тавина хиллера иза. ТӀаккха элира вайна хьалха 30 уьстагӀ а белла, хӀара хӀунда цкъа хӀума а ца деш, вай Делан Элчанга хӀара бохк бовзийта беза, хӀара хьаэца вайна хьанал ду дац хьовса деза вай аьлла, Делан Элчанна тӀаккха тӀебахара уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха вайн Элчане шайн долуш долу хьал довзийча, вайн Элчано хаьттира оцу сахьабичуьнга. И Фатихьат, и шегахь дарба долуш дуй, мичара хиънера хьуна аьлла, и дарба долуш ма ду иза, шегахь дарба долуш ма ду иза боху маьӀненгахьа, вайн Элчано цо дина хила долуш долу дарба, оцу Фатихьатца мукъалалла деш и сацийра. Цуьнгахь дарба хилар билгалдаьккхира цо. Вайн Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха шайна юккъахь и уьстагӀий декъаш аьлла, шена цхьа дакъа делаш аьлла цо. Шена цхьа дакъа де, хӀунда аьлла, гуттара а иза дарба лелийна хила волуш волчунна, ша дарба лелийна, ша хьегна хила долуш долу къинна дуьхьала шена ял хьаэца мега хоуьйтуш, тӀаккха Делан Элчано шена цхьа дакъа а де аьлла цуьнгахь. Иштта дӀовш тоьхна, охьавоьжуш хила волуш волу стаг Фатихьатца тавина цо. Иштта Ибн Ӏаббаса, Дела реза хуьлда цунна, шаьш Делан Элчанца дара. وعنده جبريل, тӀаккха Делан Элчан уллехь Жабраил-малик деана хиллера. إذ سمع نقيدا فوقه, тӀаккха Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀехула цхьа стигала еъча санна, тӀаккха цхьа аз хезира. ТӀаккха فرفع جبريل بصره إلى السماء, юха Жабраило шен стигала хьалахьаьжира Жабраил. Делан салам-маршалла цунна а хилла. Юха хьалахьаьжчу хенахь, Жабраило элира боху: «ХӀара дуьненан стигала хьайиллаелла хӀинццехь», аьлла. «Цкъа а хӀокхул хьалха хӀара дуьненан стигала дӀайиллина ма яц хьуна», аьлла. Юха эццуьра иштта Ӏаш болуш, эццуьра стигалара малик охьадеара пайхамарна а, Жабраил-маликна а тӀе. ТӀаккха вайн Элчанна и малик тӀе а деана, стигалара охьадеана хила долчу малико элира: «أبشر بنورين قد أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك». Ша шина хӀуманца кхаъ боккху хьуна, ай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьол хьалха дӀабан хила болуш болу цхьана а пайхамаршна ца делла хила долуш долу шина нуьрца кхаъ ма боккху ша хьуна аьлла. Хьовсалаш. ХӀун ши нур ду те ши? Хьалхарниг Фатихьатул Китаб. Фатихьат, бисмилла, вай доьшуш хила долуш Фатихьат. И сурат ду хьуна, ва хаватим суратил Бакъара. Ахьа Бакъарат тӀаьхьа долуш долу аяташ ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьадисашкахь чӀогӀа дуьйцуш ду, эцу Бакъарат тӀаьхьа долуш долу, тӀаьхьа долуш долу аяташ. «لم تقرأ حرفا منها إلا أوتيتها». Оцарах ахь цхьа хьарф доьшур ма дац хьуна, АллахӀ Дала оцу чохь долуш долчу ахь доьхучух хьуна жоп делла бен. ХӀунда аьлча Фатихьат шен чохь хьо Деле цхьаъ доьхуш ву, эцу аяташкахь хьо Деле цхьаъ доьхуш ву, ахь оцу чохь доьхур дац хьуна и аяташ дешарций, АллахӀ Дала хьуна жоп делла бен. Цундела и Фатихьат сурат АллахӀ Дала вайна доссийна нур ду-кх иза. Ибн МуӀалла, СаӀид кӀант, цо дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, ша вара маьждиг чохь ламаз деш. «فدعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано хьакхайкхира ша. Юха ша хьакхайкхинчу ша ламаз тӀехь хилчи, ша жоп ца делира цунна. ТӀаккха ша элира, Делан Элча, ша иштта ламазангахь ма вара, Ша ламазангахь волу дела, цундела хьевеллера хьуна ша, сиха ламаз чекхдаьккхина хьан веа хьуна ша аьлла, Делан Элчанга и аьлча, Делан Элчано элира цуьнга: вай, хьанех аьлла, шен накъост аьлла. Хьуна ца хезна сийлахьчу АллахӀ Дала олуш: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Хьуна ца хезна хӀара аят Къуръан чохь, хӀай ийман диллина нах, оцу АллахӀ Дала а, Цуьнан Элчано шайга кхайкхича, оцунна жоп ло аьлла аят ца хезна хьуна, сиха хьан вола аьлла, тӀаккха и хьан ван везаш вара хьо аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга элира: ХӀокху маьждиг чуьра хьо аравалале, ас хьуна цхьа чӀогӀа деза сурат хьоьхур ма ду аьлла, цхьа чӀогӀа деза сурат хьуна билгалдоккхур ма ду ша аьлла. فلما أراد أن يخرج. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз хӀума чекхдаьлла, чуьра аравала гӀерташ вара иза. Чуьра аравала гӀерташ волуш хӀокхо элира тӀаккха цуьнга: ألم تقل لأعلمنك سورة هي أعظم سورة في القرآن يا رسول الله؟ ХӀай Делан Элча, хӀокху маьждиг чуьра аравалале, Къуръан чохь уггар деза сурат ахь шена хьоьхур ду ца аьллера аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга элира: الحمد لله رب العالمين бохуш хила долуш долу сурат, иза ду хьуна, Къуръан чохь уггар деза сурат ду хьуна иза аьлла. Цундела и Фатихьат чӀогӀа деза сурат ду иза. Цундела цу тӀехь الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم бохуш, и ловза а мегар дац цу тӀехь. Иштта гӀучӀ беш деша а мегар дац иза, ша дешахь, леррина деша дезаш ду иза. Кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ألا أخبرك يا عبد الله بن جابر بأخير سورة في القرآن؟ ХӀай Джабир кӀант Ӏабдулла, оцу Къуръан чохь уггаре деза сурат хьехий ша хьуна аьлча, ша элира боху тӀаккха Джабир кӀанта: بلى يا رسول الله, Делан Элча, хьехахьа шена оцу Къуръан чохь долуш уггар деза сурат хьехахьа аьлча, хьан къола цо элира: اقرأ الحمد لله رب العالمين حتى تختمها, ахьа и Фатихьат чекхдаллалц дешалахьаний, и Фатихьат уггара деза сурат ду хьуна Къуръан чохь аьлла. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: والذي نفسي بيده, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дегӀ шен карахь долуш волчу оцу АллахӀ Делан чӀагӀо ма йо ша аьлла. Мел чӀогӀа ду иза, дуй? Делан чӀагӀо ма йо ша, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما أنزل الله في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها، إنها السبع المثاني, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай Делан чӀагӀо еш ма боху ша, оцу АллахӀ Дала Товрат чохь а, вал Инжил чохь а, я Забур чохь а, я хӀокху Къуръан чохь а, оцу Фатихьател деза сурат доссийна ма дац АллахӀ Дала аьлла-кх. Цхьана а пайхамареге, цхьана а элчанеге а, цхьана а тептар чохь а оцу Фатихьат сурател деза сурат доссийна ма дац аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул чӀагӀо еш хьахийна, билгалдаьккхина цуьнан дозалла, вайн бусалба вежарий. Цундела оццул деза ду-кх и Фатихьат. Цундела и хаза деша хаар. Кхин хӀумма а ца хилча, и деша ма-деззара, ахь и деша а Ӏамийна, ахь и дешший а, хьо ялсамане виггала дуккха деза сурат ду-кх иза. Цундела цуьнан маьӀна Ӏамо деза, тӀаккха цуьнан чулацам хаа беза, тӀаккха нийса деша шена Ӏамо деза иза. Иштта Салт кӀант вуьйцу Хариджа олуш хила волуш волчо. Цо шен девешах лаьцна дийцина, цо боху тӀаккха: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأسلمت. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен даӀват ечу хенахь массо а агӀор, массо а къабайлашкара, кхечу тайпанашкара нах тӀе а оьхуш, тӀаккха иман дуьллуш хилла иза Мединатехь волчу замангахь. Иштта Делан Элча вуьйцуш хезачу хенахь, Делан Элчанна тӀе а вахана иман дуьллур ду ша аьлла, хӀара а Делан Элчанна тӀе вахана-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчанна тӀе а вахана, цуьнан царна цунна хьалха шахӀадат далийна, и пайхамар хилар къобал а дина, цунна хьалха ислам тӀе а эцна, юха тӀаккха шен къоман юккъе дӀавоьдуш хилла-кх. Вайн Элчано хӀун деш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана къоман юккъера ислам эцна, ислам тӀе а эцна тӀевеана хила волуш волу стаганна, цуьнга сиха ислам тӀе а оьцийта, и кхето дезаш, цуьнга коьртаниг Ӏама а дой, сиха шен къоман юккъе юха дӀавохуьйтуш хилла цо иза, даӀват де хьайна олий. Нах хьайн къам кхайкха, хьайн гергара нах тӀе кхайкха олий, иштта дӀавоьдуш хилла, тӀаккха хӀара иштта юха хьажийна цо. ТӀаккха цо боху: فمررت على قوم عندهم رجل مجنون موثق بالحديد. ТӀаккха ша юха вогӀучу хенахь, цхьана нахана тӀехвелира ша, цхьа стаг сецош бохкуш бара уьш, хьу йолуш, жине хьу йолуш, и дукха сеца ца луш, аьчканашца, заьӀнашца дӀавихкина вара и стаг, оцу стагаца и валош бохуш, иза нахана тӀенисвелира ша. ТӀаккха цуьнца цхьаьна болуш болчара элира: إنا حدثنا أن صاحبك قد جاء بخير. ХӀай хьанех аьлла, иштта хӀара мила ву хиъчи, пайхамар сахьаби вуй хиъчи, иштта шу пайхамара дика дохьуш, доккха беркат дохьуш веана бохуш хезнера шайна. فهل عندك شيء تداويه؟ Хьо цуьнан накъост хилчи, хьоьгахь цхьа хӀума дуй те? ХӀо, хӀара стаг сеца ца луш ду тхо, хӀара стаг дӀа а вихкина лелош ду тхаьш, хӀара хьу йолуш ву, хӀокхунна лело дарба дуй аьлла, цо аьллачу хенахь, хӀокхо бах тӀаккха и салта кӀанта: «فرقيت بفاتحة الكتاب فبرأ». ТӀаккха хӀокхо ша цуьнан Фатихьат доьшуш, бисмилла доьшуш, оцуьнца дарба лелош тавелира иза бах. «فأعطوني 100 شاة», тӀаккха цара и стаг тавича, цуьнан дарба а лелоча, цуьнан гӀо лийча, 100 уьстагӀ белира шена совгӀатана. ТӀаккха «فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته فقال: هل إلا هذا؟ قلت: لا». ТӀаккха Делан Элчанга хӀокхо дийцина-кх, Делан Элча, ша иштта хӀокху ислам эцна дӀавоьдуш вара, иза дӀавоьдучу хенахь иштта нах тӀенисбеллера шена. И стаг сецош бара уьш, зӀаьнашца дӀавихкина вара иза. Цара элира иштта, хьо сахьаби хилчи, шу пайхамар дика дохьуш, доккха беркат дохьуш веана а вара, хьоьгахь хӀокхунна дарба лело цхьа а дарба дуй аьлла аьлчи, ша тӀе а вахана, ду шегахь дарба аьлла, и Фатихьат а иза дийшира ша цуьнан. И тхо тӀе ма веана, Ӏамийна, хӀара Ӏама а дина, дӀавахана а ву хьуна хӀара. И хан юкъаялла а яц. И Фатихьат дийшира, оцуьнан гӀоле хилира, шена 100 уьстагӀ белира цара аьлла. Хьаэца мегар дуй ша, ша динарг нийса дуй аьлла, Делан Элчанна хьал довзуьйтуш ву-кх иза. ТӀаккха вайн Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дело чӀагӀо ма ю ша аьлла, ахь хӀинца и хьаэцна, и 100 уьстагӀ ахь и баахь, ахь хьайна хӀун луъург леладахь, хьарам долуш долчу дарба а лелийна, хьарам долу рицкъ ма ду ахь хьаоьцуш дерг аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта мукъало дина, цуьнан и даьхни хьаэца магар гайтина цо. Цо цуьнга аьлла: «Ва и Фатихьат доцург кхин хӀумма дийширий ахь цуьнан дарба лелочун?» аьлла. И аьллачу хенахь, Делан Элча, и деа Фатихьат доьшуш, цуьнан гӀоле ма йира ша аьлла. ТӀаккха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь лелийнарг баккъала дарба ду хьуна аьлла, иштта мукъало дина цунна. Цундела и Фатихьат хьан бер могуш доцуш хилийна, хаза тӀе киг хьокхуш Фатихьат доьшийла ахьа. ТӀаккха хьайн дегӀ дика дац, хьайна Фатихьат доьшийла ахьа. ТӀаккха дуккха беркат ду иза, хӀунда аьлча Къуръан чохь уггара деза сурат и долу дела. Цундела эцу Фатихьатех дуккха цӀераш йогӀу цунна. Хьалха Фатихьа хӀунда олу цунах аьлча, Фатихьа бохург хӀун ду, цхьамма дӀадоьллуш дерг, цхьамма дӀадолуш дерг бохург ду, хӀунда аьлча Къуръанна дуьххьара дӀатенца долуш ду, хьан ма-диллинехь, дуьххьара дерг хӀун ду, Фатихьа сурат ду-кх, цундела и цхьа цӀе ю цунна. Уммул-Китаб аьлла цунах, Ас-Сабъул Масани аьлла цунах, Алхьамд аьлла цунах, хӀунда аьлча дӀадолучун «Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин» аьлла дӀадолла дела. Иштта Ас-Салат аьлла цунах, Ар-Рукъия аьлла цунах, хӀунда дарба лелош, шиза дарба хуьлуш долу дела. Асасул Къуръан аьлла цунах, Къуръан бух бу аьлла цунах. Ал-Вакъиа ду аьлла, лианна такъил Ӏабд мина шурури, хӀунда аьлча лай вочу хӀуманах цо ларво дела. Иштта Ал-Канз ю иза, Ал-Кафи ю иза, йоккха хонз ю иза бохуш, массо а хӀуманна кхачо еш дерг ду бохуш, иза Ӏеламчу наха дуккха цӀераш техкина, деза сурат ду и Фатихьа, цундела и Фатихьат хаза Ӏамо ма-деззара, хаза деша ма-деззара нагахь санна вай дешахь, валлахӀи, цуьнан чулацам чӀогӀа хаза а ма бу, цуьнан маьӀна чӀогӀа доккха а ма ду, тӀаккха цуьнан беркаташ а вай ма-аллара, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга хьагӀ ма-дарра, и хьадис юха кӀалдоккхуш, Делан чӀагӀо ма ю ша аьлла-кх цо, я Таврат чохь, я Инжил чохь, я Забур чохь, я хӀокху Къуръан чохь а, оцу Фатихьател а деза сурат АллахӀ Дала доссийна ма дац аьлла. Цундела и Фатихьат хаза цӀенна деша деза, цуьнан маьӀна Ӏамо деза. Оцу Къуръан чохь АллахӀ Дала: «Инна ас-салата танхьа Ӏанил фахьшаи вал мункар», аьлла-кх вайга. Ахь деш хила долуш долу оцу ламазо хьо массо а Дела реза воцуш хила долуш долу сакхталшех, Дела реза воцуш хила долуш долу боьха Ӏамалшех, массо а вочу хӀуманах цо хьо гена ваккха аьлла хила долуш долу, и АллахӀ Дала тӀечӀагӀдеш, шен къамел тӀечӀагӀдеш, гуттар чӀогӀа аьлла хила долуш долу и аят харц хуьлийла дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дела шен къамелехь бакълуьйш волу дела. Ткъа хӀунда ца хуьлу те, хийла ламаз деш стаг хуьлу, маларх кхетарг хуьлу, хийла ламаз деш стаг хуьлу, кхидолчунах кхетарг хуьлу. ХӀунда ду иза аьлча, дера ду, и ламаз вай дан ма-деззара деш доцу дела, оцу ламазо и буьззина пайда, и беркат вайна хьалуш дац. Цундела хӀунда, дукхахболчарна ламаз ша дечу хенахь, ша хӀун доьхуш ву ца хаьа, ша Деле стенах Ӏалаш ву бохуш ву ца хаьа, ша хӀун дуьйцуш ву ца хаьа цунна. Цундела оцу ламазо пайда ца ло. Оццул дукха а дац оцу ламаза юкъахь долуш долу маьӀнаш. И тесбихьаш ду, коьртаниг и Фатихьат ду, и охьахиъча аттахьият ду, кхин цхьа а ма дац, церан маьӀнаш вай догӀур ду. Ӏамо лаьаш волчунна вай Ӏама дер ду АллахӀ Делан пурбанца. Цундела нагахь санна и ламаз вай дан ма-деззара дой, АллахӀ Дала чӀагӀо еш боху, массо а вон хӀума дӀакъастар ду хьох. Массо а вочу хӀуманах генавер ву хьо. Массо а дика сипаташ хир ду хьоьгахь. Массо а хаза гӀиллакхаш хир ду хьох, хаза дуьззина ийман хир ду хьох боху АллахӀ Дала боху иза. Цундела и ламаз вай динехь уггар коьрта Ӏибадат ду иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахьа вайн уггар хьалха хьесап ден дерг шу ламазах, шу Ӏибадатах ламаз ду шуна аьлла-кх. И ламаз хьоьгара къобал хилахьа, дисина долу шун Ӏамал-Ӏибадат АллахӀ Дала шен къинхетамца хьоьгара къобал дийр ду хьуна. Амма и ламаз хьоьгара къобал ца хилахь, хьан дисина долу Ӏибадат хьоьгара къобал дийр дац хьуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ламаз дуй, оцунна хьо тасавелла валахь, и дан ма-деззара дан гӀерташ хьо валахьа, АллахӀ Делан къинхетамца Далла хьалха хьо кӀелхьарвер ву хьуна, хьо жоьжахатен кӀелхьарвер ву, хьо ялсамане чу гӀур ву хьуна. Ламаз ца деш хила волуш волу стаг, и вай вуьйцуш вац шуна, цуьнан боху чӀогӀа галбаьлла, чӀогӀа генабаьлла боху бу цуьнан. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай, тӀедогӀучу хьехамехь Дала мукъ лахь. Фатихьати маьӀна Ӏамор ду вай АллахӀ Делан пурбанца.